Haimena ze tingchua mai zai haimena ze kelum, I Ahuingkum ne nemai ’ncheukeu zi 8 kum 2023. Kedei mai chu gu Zeme News karchibe rasam Zeme Mangka, I ne Zeme ku gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. North East Nagaland State ge hetei zi bizo tara zai hetei zi hotel zai restaurant ramme ge langzo tara zai hetei zi ze tew ta rabe lam ge tat tibe tingkum kum 2020 kum ge Nagaland State gu governmentme ne ban tew nibe du ze damai ge Assam State gu High Court Guwahati gene aibe hetei zi zo tara zai hotel ramme ge langtew tara zai tew ta rabe lam ge ze lun mak ku lei zai tew mak ku lei ze sanchi chak kai kakdai de lei ze sa. North East Manipur State ge peting ketibe gene Meitei local menai Kuki tribalsme kakge keleu zai kebuak che bambe ge Indiaram gu Home Minister Amit Shah Manipur State wangkeu chang gai lube chang ge du chuna rei kachangbe de mâ du chi hezat kena kakge keleu zai kakebuakbe ze isua mak ze bambe ziegene Kuki ’mpuimi ramme ne Delhi NCR anui ram dei India kedei gu Home Minister Amit Shah bambe kening ge ’nzimai tingmai ge penui lung i mak petak zai penui lung siabe tak tew ze protest tew ze chige kezau gai kakdai de sa lei. ’Nzimai kunta kangkai medai lungki gene Manipur State Imphal District Porompat Police Station, Manipur Kakching District Sungnu Police Station gene pelane tew ze hereime ru 57 tuipat zai chirun mak ze 318 gimi chî zai kuntelai gumbe du tuipat de lei ze sa zai chirun mak ze bomb pui du pui mengeu riagum ze tuipat de lei ze sa lei. Mâ tingkakge aize Manipur State ge kakeleube kakgene hereitewbe meru pelane tew ze tuipat nibe 868 tuipat chang de lei ze sa zai chirun mak ze gimi chî zai kuntelai zai bomb pui ramme gumbe tuipatbe ze 1518 tuipat chang de lei ze sa lei. Zai aize pezat kecham kechambe hereitewbe meru ramme tuipat ze bambe ziegene Manipur State gu governmentme ne chige ’nsi tinggeu rangge Kuldeep Singh kacheube peu du ze kai gai de lei ze du sa lei. Assam State Guwahati ge ST Travelsme lam gene ’ntau kanduibe bam de lei ze sa lei. Zai chige ’ntau kanduibe cabinet bambe ge six travel organisation lam gene ’ntau kanduibe ge ziemmena kekieme wangchang gai zai chige STme lam ge misuangga ze sam du hekikeu gai de lei ze sa lei. North East Assam State benai Nagaland State gu border Jorhat ge kakeleube zai kakebuakbe pa kedaibe ziegene tingmuî ge chige kilometer 5 riagumbe ge curfew kai gai de lei ze sa lei. CrPC under section 144 kai gaibe ziegene chige chunage curfew ze kilometer 5 riagumbe ge kai gai de lei ze kacheu lei. Russia kedeime nai Ukraine kedeime peting ketibe ne tesi sia ze Ukraine kedeime ne Russia kedei du ze herei gua ze bam mane anui haimena ne chi la lu de lei. Zai chige hezie kena kakge aize kedei kena kakge Russia kedeime nai Ukraine kedei kakge herei tew ka'nchibe gene Ukraine kedeime gu sipaime ziemmena kekieme penui keringbe ze ngga gai di de lei ze Russia kedei gu Defence Minister ne rangchi chiak kai de lei ze sa lei. Hezie kechum lungki ge hereitewbe gene Ukraine kedei gu sipaime penui keringbe ngga gai dibe pelane tew ze 3715me penui keringbe ze ngga gai zai chirun mak ze gari tank 52 tew'nsia tuni 134 gari tew'nsia tuni zai kelimbung mengeu tew'nsia tuni zai helicopter kena ze tew'nsia tuni de lei ze sa lei. Zai chirun mak ze Ukraine kedeime ne du Russia kedei gu sipaime du mina hang 71me du penui keringbe ze tew ngga zai kapchani zai mina hang 210me kahezam de lei ze sa lei. Chuna rei kachangme du aize Ukraine kedeime nai Russia kedeime kakge peting ketibe ne tesi sia ze zai hereitew ze bam lei te du kedei kena kakge tesibe ze mâ du ngaupat mak re lei ze sa lei. Damai Orissa State Balasore District ge gari tibe kat-kat du gi kahedaube gene ziemmena kekieme penui keringbe ze ga gai zai ziemmena kekieme kahezam de lei zai chige ziemmena kekieme penui keringbe ga gai dibe hang 288 ge ze chuna rei kachangbe du ziemmena hang 100 riagumme kechaipum du ze penui lui kachangbe du ’nchatpat lak ze lamui re lei ze sa lei. Pelam zane chige gari tibe kedibe accident tewbe ge ze penui lui zai penui zu ramme siakam dibe ziegene penui lui ze ’nchatpat lak de lei ze sa lei. Zai chige chunage ge ziemmena hang haî kat riagume penui lui zai penui kechaipum du ze nchat pat lakbe ziegene penui zaine DNA ze tew ze lamui lei ze sa lei. Zai chiram mak che chige gari tibe gi kadaube ge zai chige accident kedibe tewbe ziegene chaugume ne chige tew keleu mei zai chaugume ne tewmau tewsuibe ze kemat ra hangge CBIme chunage mit mit tew ze kemat tat che lamui de lei ze sa lei. Namai ncheukeu zi 8 kum 2023 kedei mai chu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne pi gai zai ngking gai bambe ziegene ningnui haimena ze tuan di de lei zai nzimai ge ningnui ziemmena kekim ne video share tew gaibe ziegene tuan di de lei.